Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayu Jamil yang onde-onde yang cantik jelita. Hehehe, teman-teman, kemarin Aye ketemu temen Aye nih, saudara Aye. Cantiknya mirip-mirip ame onde-onde Mpok Caca. Cus, langsung lihat aja videonya nih. Jamila no. Oh Jamila, Jamila, oi. Eca nih di mari. Duh, seneng banget ketemu Jamila. Jamila, oi, Eca di mari. Ngiet kagak ya? Eh, siapa? Iye. Oh, Eca, eh. Oi, Eca. Mari dah, mari, mari, mari. Eh, udah lama banget kagak ketemu. Awas, lihat kanan kiri kalau nyebrangnya. Mari, Ca. Eh, tungguin di mari. Aduh, ada si Eca. Eh, kabar Jamila, oi. Seneng banget ketemu Jamila nih. Iya, Ca. Ayo juga seneng banget ketemu Eca. Aduh, ada langsung joget ketemu Aye ya, joget dah sambil ngobrol ya. Eh, videoin nih, Ca. Aye punya channel YouTube sekarang, Ca. Wow. Sampai temen-temen YouTube Aye ya. Ah, Jamila sekarang udah punya YouTube ya. Ya ampun, Jamila terkenal dong. Ayo juga mau dong. Ayo masukin video ya biar viral ya Jamila ya. Lah iya, makanya jogetnya yang asik ya. Ca, gimana ya? Ayo ajarin nggak? Sampai temen-temen YouTube ya. Hai, halo teman-teman YouTube. Aye Eca nih dari Sanggar Betawi Abang None. Halo, Mama. Halo. Bagaimana lagi Aye kok grogi Jamile? Bingung Aye. Ah, dade-dade aja deh. Aye joget aja ya Jamile. Ah, Eca, Eca, masuk video aja grogi. Bagaimana sih? Katanya pengen terkenal. Kalau pengen terkenal ya harus pede. Bagaimana sih? Lapan pertama kali Jamile, Aye kagak bisa, jadinya grogi. Mendingan Jamile ajarin dulu. Ya udah, Aye aja dah yang kenalin ke teman-teman YouTube eh. Nih, begini nih. Oi, teman-teman YouTube. Nih, saudari Aye, ondel-ondel Empok Eca namanya. Cantik kan, cantik kan? Si Empok Eca nih jago joget teman-teman. Jogetnya cihuy banget dah. Sama kayak mukanya cihuy, ya kan? Mirip-mirip kayak Empok Caca. Ya udah Jamile, Aye pengen nyari makan dulu ya. Kapan-kapan kita bisa ketemu lagi ya, mudah-mudahan. Oke, salam buat temen-temen YouTube-nya ya. Semoga sukses selalu semuanya deh. Hehe, iya, sama-sama. Sukses selalu buat Empok Eca.